Karbipi klengdun klengsarpo an, kardom dengtha o Karbi an. Kardom pinpo habe sarlar ove me an. Habe pinpo sarlar an. Pangchoi nonpo ho choi ik choi an. Basapi Hemalipi an. Nangsing nangsang det sangtum banta. Ung non lam non sang lamthe an. Pangri non Karbi do-an aphan. Ung non lam non sang lamthe an. Pangri non Karbi do-an aphan. Kardom dengtha o Karbi an. Kardom pinpo habe sarlar ove me an. Lunse diuri duhui di an. Kardom Karbi Anglong Live kelang do-an aphan, pini Duarbagori Zonal Festival jasemet dak Dolamara Rongmarjang aklam along pini ave, October 22nd, mane Phre chiklo tarik 22 arni pensi labangso jutang aklam along flag ke-hoist pen pangchengtanglo, non flag hoist tangdet pen ladak ako Artist Village jasemet units atum aphan kepathikpi a-camp kangpui aphansi non chesinglo, si dak ilitum theklonglo la kadokave penang ning arong meme athe kadokave teran 14 an bang labangso jutang along kachepate atum aphan Daihori lapen Thijok Langso, Kekadong, Deithor anparta lapu Siljuri atum pen vangsi ladak langmesen pen nangkachepate aphan chesiktanglo, lasi neli kapachini kangtung ke lalo athe penap lapen penap dik an tame Duarbagori angkang arlo kedo arat atum an la methang jutang kachinghon apharman atum hem pen vangra labangso jutang asose angsong anat kirung pon thekji aphan itum cherap chetodun sinang lapen isi ning arong meme alam abang ke lalo, penap apor ke dak Monsam Youth Society atum pen Duarbagori anokbe pu labangso kachepate sitame padoji. Lasi halabangso kachepate along anta ove kimi atum jasemet sports anat, khela dhula anat aning kehang atum halatum tame chepate ponji lapen ajo apor ilitum Lunsepo Probikha Tokbi, Lunsepi Omphu Tokbipi, lapen anparta me Karbi Anglong pen anong nam kachethang klong Daniel Ingti alang tame dak vangsi penap nungve, tarik 23 anungve, ladak Open Art Gallery along alangtum lunlunji, anchot ta kali, ladak Dolamara along penang aro ove kimi atum ako band tame pha, atheke The Redeemer pu a-band Diphu pen tame vangsi ladak lunlunji, lapen kejutsi anungve ke lalo atheke Prem Terang alang tame ladak vangsi Duarbagori arat aphan lun pen jok aning keparongji aphan chesik nailo. Lasi neli nangtum aphan choningri ingtung la kadokave Duarbagori along kedo kethe keding atum mane vang pen jutang aklam along alir alon pen kepiji aphansi ning hanglo, lasi non lapu an camera person aphan neli kepaklang ning hang, amuluk dopik lapen bihek thek amumar atumsi labang jutang kachinghon ajoine alangtum methang ahem ari che-osi pini pen ladak Dolamara along jasemet Rongmarjong Cultural Complex along vangtanglo, lapen lapu abang ke non itum theklonglo, lapu ke camps kangpulo atheke la VDC chairman adular, VDC member John Kathar pen jok alangli la. Cholo ma. Distinguished hotel hali ni ning vang bedal. Ni ning keme pen ada perform nangji aphansi kevangji penap labangso apor abang ke. La Miss Duarbagori kachepate ajai mek ta Assam atum karjulong do la ko-an. Ajai mek athu o mati neli nangthan pon ke dalo abang ke non pining ve amatsi ladak ning kirwa chatai la mangsi labangso Miss Zonal KYF laso kachepate abang ke chengponpo lapen thu abang ke penap ningve abangsi labangso Miss Zonal KYF sitame angdung kiti mate final round abang ke penapsi padoponji. Labangso along tame kachopharpon kapuponji abang ke dak ilitum local Dolamara Town Committee a chairman Sir Mongol Sing Terang alanglisi nangkiponji. Lapen labangso Miss Zonal KYF labangso anong-e nang sponsor dun abang pu ilitum kachinghon akorte Timothy Singnar alangli ning keme pensi labangso anong-e abang ke nang sponsor lo. Lapen alangli sitame non nangle-etlo, ili bohes tame chingkilonglo. Si alangli ning arongpik labangso avar amei pen rong aje kipipon abang ke, lasi aning pambang sitame alangli tame cherapdun, lasi pining ve sitame alangli nangle-etlo. Si ilitum EM sir Richard Tokbi sitame penap dik aporsi alangli kevangji do, alangli dak pining ve apor pensi alangli kevangji, alam do sitame alangli kaprek kaprek asai do pen alangliphan kepha adim along do pusi alangli dak abang ke mo penap dik apor abang sitame chetongdunpo pusi abirta nelitum longpon. Lasi alangliphan tame itum choro le un-e, alangli pensi kadokave tangka maha kiri karan along tame alangli pensi sob nang-archak dun thailo lapen VDC chairman akehai sir Kor Rongphar aphan tame nelitum havar amei lapen reception committee atum pen tame alangliphan tame chorolo, ate alangli kaprek asai dokok amatsi pini ave pon chetong dun lo. Si lason athaksi mo kejutsi aningve sitame, Ruth Rangsina Sarpo alutun ajo labangso tame jo pangthang sitam, pangthang le jibon lason aningve abangke. Laso abangke nelitum pen Nongnam Achethang Klong alunsepo Prem Terang alangliphansi nelitum chophapon, lake Ruth Rangsina Sarpo lutun ajo pusi kejutsi aningve abangke hokponpo. Lasi non pen tihek pen nangtum aphan kangpachinidun abangke lahelo. Lasi penang apor le puthot nelitum chetong thulonang, jaimek ateng nelitum kepachunji aphansi bor-i ponpo. Lasi kachepate ason amung tame dopik, apotsi nelitum un-an ke apor ateng time management ponji pen kepachun ponji aphansi bor-ipo, lapen nelitum pen judge akehai atum pen tame non apor kachingki than nangji dolang. Si nanglitum kadokave media mate pherangke atum aphan tame nangtum non apor nangkehumri lapen lason alir along nangpidun apor nangtum aphan tame nelitum kurvangthu nangpajirlo. Terang ko-an bak pining chetong la nangtum aphan thek? Non amat ke terang 11 along neli report kelong tang ateng mate. Juni amang terang nerkep tame terang 13 an nangleji alam do tame mo het jong alam lo de. Non mo ghonta isi, sorry, labangso kem ipu pe aphrang aphansi neli beta enlo, lapen terang 11 lo. Aphansi neli lo. Tame kali lo 12 lo ba hala non api Panbari pen tame nanglelo. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso ni ko-an apharmansi nangtum ladak isi kedang pon thanji ma? Nelitum pini pen nithom aphansi labangso, pini pen kecheng tarik 24 an kejut pon nithom aphan. Nithom aphan di. Tangte labangso program along alohi lason kepha pon do ma? Alohi kepha do, ilitum Doctor Numal Momin ta alangli pena vangji. Lapen te ilitum hala, ilitum EM Richard Tokbi labang kejut arni vangji. Kalang de. Lapen te Central Committee pen aphan lo, nelitum hala ta, ilitum i sele hala Hanse Sangho alangliphan, alohi alangliphan ta pha, lapen te ilitum la observer atum abang nangchetong. Tangte labangso terang to-an dolo labangso non, labangso pini anang to aphai kelong ateng pu tangte labang chepate do. Nelitum chetong-et te vangvekji pu atum 12 an do, non reception ko-an angdeng an lelone neliphan nangpachinine la. Kalang de. Sa 12 an kevang nangji pusi nelitum nangpachini. Sitame non abang ke nangkele ko-an lone la reception hala ke receive. Nanglitum la Duarbagori Zonal Committee pen kopi asai angdeng lo keklem ta? Oke, bai si angdeng Havar Riso Nimso Rong Aje, Duarbagori Havar Amei pen kedang pon. Labangso pini kecheng arni, non arni kangsam apor ajai mek abang ke, nelitum la Lampak Kangthur ajai mek nasi cheng dang ponlo, lasi Lampak Kangthur ajai mek abang tanglo lapen la camp mate Honsere atum kedo aboha kachame itum VDC member akehai Sir John Kathar ateng pensi nangpon ingpu pi ponlo. Lasi non abang la bangso det pen aphi lote non judge atum pen alomso sitting dolang, la det pen aphi lote itum rong ketong asai si deng ponpo pusi apor non apor en ponlo. Penap lapen penap ding an kopine ningrung meme lapuson kachepate ba akimi lason kedodun lapen komat alunsepo lunsepi vangsi dak Duarbagori arat aphan aning parong ko. Penap apor abang ke Nalsuni adap pen chenglok Nalsuni jopang thang tame a program dopikji. Athe penap henlo main arni abang ke, lasi kechengsi abang ke penap Rangsina, Ruth Rangsina Sarpo aphan ilitum chikimo ponji adap prang abang, labangso aphi det lote tirim aphan sitame ilitum chikimo ponji ilitum la jutang apharman sai keklem chipaduk pontang atum, karlitang atum aphan ilitum chikimo ponji labangso pen det aphi lote kachepate ajai mek abang ke chong kedam, achak kekan, nimso kerung, rinong chingdi, lapen single item amukha abang ke lun sampung, lapen chorus mate lun cheto lahai hui kadokave doji, lapen thu abang ke ladak DMSA kepathu aklam along abang ke kepathu parong ro labangso. Non havar pen lo nangli abang ke? Nelitum Dadhora Dipluso havar pensi. Kalang ne? Aphrangsi neli nangchethan ya? Neli men Jonasing Phangcho. Kalang de. Nanglitum labangso ingdeng 31 labangso ketalon pon aphrang nanglitum labangso klempon bom na chepatedun bom ma? Labangso aphrang dolo bonta angbong alom ako chepatedun thothe lapen pining pensi ako nelitum ako pangcheng pon thulo. Kalang de. Tangte pining nanglitum labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aningkanvang pen tong kelang me ma, pining si kelang me ma, than pachini ma? Oh, non amat ke ko-ansi kelang. Kali labangso decoration hedi? Ladak ali alon kepi kepang-i abang ke kedamtang aningkan pen pining prekchet lapen alon domuchot pusi neli ahin pen puponji athe theklong pen alon do. Kalang de? To, to, choro lo, choro lo. Nang. Hei. Hei. Laphan ari nang ya. Konat havar pen lo nangte ma? Vaisong ke ses jone ke konat area si purilo? Dolamara ma, Deithor ma, Deihori? Panbari. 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 Nangtum kedamtang aningkan tame nangtum labangso chepatedun. Nangpen havar lo nangtum? Ruipilangso. Ruipilangso pen. Tangte la Ruipilangso pen ke koso havar si purilo nangtum ke? Deithor pen ma? Dolamara. Dolamara pen di? Nongtu Dolamara. Nongtu Dolamara di. Tangte labangso kedamtang chuning chuning si aningkan nangtum chepatedun bom ma? Chepatedun. Kalang di. Tangte to choro lo. Rong kedo asai ke dei pon lake nelitum dak, nelitum MSC, Patu aphrang pen nelitum pangcheng ponsi. Dancing and enjoy to the tune of the traditional drum beating to be led and conducted by Sir Robinson Terang, EM, Executive Member, KSCS Central Committee. Latum apor pader dipin pen nelitum non rong kedo.